Niteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya mudukurikirana muhereye irya nino mu makungu ya kure, mwese mudukurikirana muherereye mu mugabane w'abanyamerika, umugabane w'abanyaburaya, umugabane wa Aziya, muri ngaha mu gihugu cacu, umugabane wa Afrika, mu bihugu nka Kenya, Uganda, Afrique du Sud, Mozambique, Malawi, Nigeria, muri ngaha mu bihugu vy'ibibanyi, ubuseruko muri Tanzania, uburengero muri Congo, uburaruko mu Rwanda, muri ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko reka tuyahere mu gisata c'umutekano. Ibara ryaraye riguye mu ntara ya Karuzi, komine Mutumba, zone Bibara, aho ku rugo rw'umunyagihugu azwi kw'izina rya Jean Berikimasi Bavumiragiye n'umukenyezi wiwe Ngabiyimana Sylvie, haraye hatewe igisase ntezwantoki, aho rero ico gisase cahitanye umugore wa Berikimasi n'abana babiri, abantu batatu akaba aribo bahise bitaba Imana, abandi bakomeretse. Uyu Jean Berikimasi Bavumiragiye w'imyaka 30 akaba ari se, 32 akaba ari serugo, naho Ngabiyimana Sylvie w'imyaka 31 nawe akaba inarugo, aho rero inarugo n'abana biwe babiri Ineza na Eliza bahise bitaba Imana, naho serugo Jean Berikimasi Bavugiragiye yaciye akomereka cane bikomeye hamwe n'abandi bana babiri. Ico gisase ntezwantoki co mu bwoko bwa grenade mu rurimi rw'igifaransa catewe mu cumba bahora bararamwo canke baryamamwo. Abo rero abagabo babiri canke izo nkozi z'ikibi abikekwa akaba ari Ndihoro Gaspari na Iragendanwa, aba bakaba baraciye batabwa muri yompi n'igipolisi c'inyabira mabi. Naho ugira uwa gatatu yikekwa ni Muco Wera Tarisisi, we yaraciye ahunga kuri kino gihe, akaba ariko ararondegwa kugira ngo ace afatwa. Bakaba bavuga ko rero ngo vyoba vyaravuye ku matati y'amatongo, ariho ubwo bubisha bwaciye buba nyine arizo nkomoko vyaciye bivako. Tuvuye mu gisata c'umutekano reka tuje mu gisata ca politike. Umumenyeshamakuru Bob Rugurika aridogera ivyo umushikiranganji Martino Ninteretse akungene ariko aratera abarundi ubwoba ngo ntibazovuge ko bivye ayo matora. Aho rero Bob Rugurika avuga ko CNDD FDD ayigereranya nka satani mu Burundi. Tumukurikire twumvirize uko Bob Rugurika abishikiriza. Tutibagiye canke ngo twibagize, nibaza ko ata murundi n'umwe atazi yuko ibi vyo kwiba amatora bimaze imyaka 15, kuva mu 2010, mu 2015, mu 2020, uno munsi mu 2025. Nta murundi n'umwe atazi yuko CNDD-FDD yamye yiba amatora. Muribuka ko hageze n'igihe abakuru muri uwo mugambwe bonyene akaba aribo bavyivugira. Uwahoze ari umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD, uwitwa Manase Nzobonimpa, yaravyivugiye, aravuga ingene bivye amatora y'2010, abandi bose bagiye barabivuga. Ni ukuvuga rero yuko nta murundi n'umwe atabizi, ibi si bishasha. Ahubwo uno munsi nibaza ko ivy'ubusuma bw'amatora atari co coba kiraje ishinga abarundi nyamukuru. Nibaza ko ari ukuraba ahubwo ingaruka mbi zavyo. Abarundi bamaze imyaka 20 uno munsi bicwa n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD, bakeneshwa, bashirwa mu bukene, bangazwa, bafungirwa ubusa. Raba hirya no hino ubukene buri mu barundi. Raba uno munsi CNDD-FDD yarimye abarundi. Abarundi ibintu vya nkenerwa vy'ibanze, ibyo gufungura, ibyo kwivuza, ibyo gusomesha abana, kwiga, ibyo byose byarasambutse mu gihugu. Uno munsi Abarundi bose barifumbereje. Nibaza ko ari ico kintu nyamukuru uno munsi ahubwo Abarundi bovuga ko nico kibabaje. Hanyuma ikindi gikomeye, nibaza ko uno munsi ugiye kubiraba, ni ukuri mu nkundire nkoreshe imvugo ngereranyo, uno munsi ni nk'uko CNDD-FDD n'ishusho ya shetani mu Burundi. Murazi ko na Bibiliya ivuga yuko shetani atakindi ajejwe atari kwiba, kwica, gusambura, eka no gukenesha. Rero je nibaza nivyo tubona. Ikindi naco nibaza, Abarundi ntitwokwama dutangara, kuko n'abasokuru bari barabivuze, baravuze bati akabigira kabizi kajya imboga karya. Ni ukuvuga ko n'abantu bareka kuvuga ukuri kuri ibi vyabaye, abantu bahishira CNDD-FDD, abantu badashobora kuvuga bati aya si amatora, kandi bakabivuga n'imbere y'uko biba, bari babizi. Uno munsi hariyo abantu baherekeje CNDD-FDD kwiba. Uno munsi ugaca usanga bariko bavuga ngo ntituvyemera. Ntituvyemera gute we wagiye ubizi? Umukuru w'igihugu yarivugiye ubwiwe, Evariste Ndayishimiye, ariko abwira umuntu yitojeje yitwa Mukombozi, aravugira mu isindi ry'abantu ati jewe uyu muntu ndemera ukurinda kwiwe, simbona igituma yotanga 2 miliyoni zo kuja kwitoza kandi azi ko atazotorwa. Urumva yari yamaze kumucira urubanza, yari azi ibyo barimo. Umukuru w'umugambwe CNDD-FDD, Reverend Kuriyo, yakwiragiye igihugu cose yivugira ati uno munsi ubu muri aya matora tuzoronka 100%. Ntabwo biha 98%. Yari yabivuze ibyo, yari azi icyo ariko arakora. Abakozi batunganya amatora muri CENI ni abakozi ba CNDD-FDD bashyizweho na CNDD-FDD. Abo bose baherekeje CNDD-FDD kwiba uno munsi bariko bararira. Bari babizi, bari babivuze n'imbere y'uko amatora, bati iyi migwi yashyizweho ukutariko. Bavuze rero bati twebwe nta kundi, dutegerezwa kuja muri ubwo busuma. Urumva rero baba babizi, ntibabe bavyemera. Si ibyo gusa kandi, kuko Bob Rugurika aranebagura nanone imigambwe yemeye kwitaba ayo matora kandi bizi neza ko umugambwe CNDD FDD wahejeje gupanga no gutegura ukungene uziba ayo matora. Ngabo baherekeje CNDD FDD mu matora ari bayiherekeje kwiba kandi babizi neza ko izokwiba. None batanguye kuvuga ko batemera ibyavuye mu matora kandi barabigiyemwo bazi neza ko bazokwiba ayo matora. Navyo tumukurikire. Ikindi novuga ni uko abagiye mu matora, nabivuze, bagiye babizi ko atunganijwe nabi, bagiye babizi ko itunganywa ryayo ridakurikije amategeko, rihonyanga ingingo za demokarasi. Ni ukuvuga rero yuko babigiyemo babizi, bakanavyemera bati turabizi ariko dukwiye kujamo, ni ukuvuga ko baba bemeye yuko bazemera n'ibizovamo. Urumva rero kugaruka umuntu yiriza agirane ni ukwivuguruza. Je nibaza aho ko atabushinga ntaye bwinshi burimo. Ibi navyo umushikiranganji w'intwaro hagati mu gihugu ariko aratera ubwoba ngo abatanguye ngo kukoma induru bavuga ko amatora yibwe, bo nibaza ko ari bwa bwoba nabo basanzwe bafise. Rega uzogende murabizi, n'umusuma iyo agiye kwiba, n'umwicanyi iyo agiye kwica, mu bisanzwe aja kubikorana ubwoba, kandi n'iyo amaze kubikora agira ubwoba, agira ati bihava bimenyekana, nzomenyekana ko nakoze ikibi. Je nibaza rero bijya umushikiranganji ariko arakora ni ubwoba nabo bafise. Barabona bati twarivye, ariko uno munsi bitanguye kuja habona, bitanguye kugaragara, bitanguye kuvugwa mu maradiyo, bitanguye kuvugwa mu makungu. Nibaza ko ari ubwoba bo, mugabo ni ubwoba bushobora guhitana kandi inzirakarengane. Hirya ntwaro murazi ko yica, ifungira ubusa. Nibaza ko ari iryo terabwoba bariko barakora, bigenda bifatamwo nk'iterabwoba, Abarundi niko bobifata. Ariko kandi nibaza ko igikomeye uno munsi ni uko Abarundi borabira hamwe gute ibi bintu CNDD-FDD yadushizemo vyohera. Nayo aba bama bariko baherekeza CNDD-FDD, aba jewe n'ukuri ndabafata nka CNDD-FDD nyene. Nk'uko rero duhejeje kumviriza ivyo Bob Rugurika ashikiriza, biraboneka ko ubutegetsi bwa CNDD FDD bugoye abanyagihugu, narirya abo banyagihugu banumye bahoze batariko barashikiriza canke naho babishikiriza biboneka ko babohewe amaboko mu mugongo, bapfungiwe iminwa iraboshe, badashobora gushikiriza ivyiyumviro vyabo kuko ubutegetsi biboneka ko bashaka kubagandagura, kwica, gupfunga, kunyuruza nk'uko bahora babikora. Naho tukaza kubatohoreza ayandi makuru ku vyo umushikiranganji Martino Ninteretse ariko arashikiriza nyuma y'uko biboneka ko amatora yibwe, bakaba bariko bakoma induru kugira ngo batere ubwoba umwe wese atanguye kuvuga ku maradiyo, ku mateleviziyo, mu makungu, mu banyagihugu ko umugambwe uri ku butegetsi waciye wiba amatora. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza gushikira, wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka, nagahwane, ndabikebanuye.